kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ala akman ti parcel ko na nasyo na. Awan parcel mo dito, Rose. Ay nawaw, imbagak ba't nga i-deliver da dito yung istoryo? Saan ko nga in-receive? Tawan mo't imbati mapagbayad ko. Ay nawaw, awan koleksyon nyo dita aya. Bayadak tumulaang kunakmaut. Hindi pa'y nga imbagak kada kayaw. Adi kay agpa-deliver iti parcel yo dito istor kaw. No awan ibati yo apagbayad yaw. Taawan pag-back up kaw. Manulaang matji parcel ko. Awan pa'y sangaribo ichay. Maan ano nga may no ipa-deliver mo ti parcel mo ijay balayaw. Awan nga rod tao ijay balay itay. Makapasar kayo mat. Kasapulak da ya parcel. Ngam diyo pa'y lang in-receive mat. Ay na, di kagbalin a demanding. Ta saan nakasuswelduan amang receive iti parcel yaw. Awan pa'y sir-serbi ti istoryo mat. Ni Rosie mat yan nasabat ko. Dito'y istoryo ka di tinagapuan na nasyon na. Wad, dito'y tinagapon na. Apay kaday. Api akas jeti tsurahan. Saan matan ama i-drawing? Ay, un ata nagsubang kami itay. Ay nawaw. Ita niya agapumot na. Nangiwat launay day di arose. Kasta unay ti unget na kanyak. Idi saan ko nga in-receive ti parcel na. Para day talaang nana. Wan, awan imbati na pagbayad ko. Ngam nagsasao ay na. Kunamlan asino mo. Kunamlan suswelduan na. Day tangag pa'y sutirigat ag istok nana. Nakunampay. Sapay chismosa day di babae. Sigurado nga istoryaan nakmanen kadagiti gagayim na. Di ulat ni kaskaso nana. Tinapatag kat nadalos ti konsensyayo. Awan basulyo kenkwana. Awan ka di pa'y tricycle? Awan pa'y nga rod. Itay pa'y nga agur-urayak dito eh. Adun sa mga minti pasaheros ita. No awan kagidan mo nga agawid, mabalin siguro nga agiddan tan. Iti kastak at makatipid ta iti plete. Ay wala, mayatak Rosie. Sa dinot naggapuam aya, At dala na pan ko ginatang. Sika nga eh. adamat inlakad ko apapilis iti munisipyo. Kasta ka din. Ayun gayam, nakitam ka di insupot ni Sally idi Christmas party tayaw. Wen, nakita nga insupot na tinabati ang makan. Talaga nga awanan ba inday di babae? Ha? No siya, jak maaramid tikas jay. Uray siyak matang. Ni, adan tricycle. Aglugan tan tapno saan ta amarabyan. Agkape ka pa, Mari Rosie. Agyaman naklaunay marinadya. Agtambayak pa'y man dito'y balayo. Ayun na, agtambay ka aginggat kay kayat mo. Awan parikot tita. Tapno makapag-istorya tamot lang. Kasta ti kayat kukat. Anya ti kayat mo nga istorya akang ka. Sika ano, at dati kayat mo nga istoryaan kanyak. Istorya ang lata. Ayun, ni Aileen akalugaran tayo mare. Ay nawaw, apay ni Aileen. Pinanawan ti puri ng anak kasikog kang kwa na mare. Aya, Kaun, isumot lagayam asaanan nga agawid dito'y lugar tayo. Kay kayat namutan ti agnaad ijay syudad. mabain siguro iso adin na kayat ti agawid. Uray asino mo't No kasta tinagbanagan ti biyag mo, talagang agbain ka. Unay kan bakit? Ay nawaw, apay, anyat parikot mo. Anyat inarami day ja arusi dito'y balay. Nagsarsarita kami lang. May papanitan niya tinagsaritaan niyo. May papanitibiyag ti sa bala tao. Masapol ka di ama-amuam. Sikreto ni Mutten ano anya. Amom akagurak day ja arusi.
Pinaumay mo pa ilang mo dito balay. Ay, nalakay, nasaya at atao ni Rosie anya. Kat no may samot da dya chismosa. Depende lat tamot ah. Agtal na ka man si kanadya. Kita ama, amang ano inton madamdama kat si kamot yung ti chismis na. Ay, nawaw, saan to ama pasamak day talakay? Nasingad agayim ko ni Rosie. Di kagsaw akas la sigurado ka. Ngamin, saan mo akontrolado ti sumaruno ang mapasamak? Di mon samot na damag tinaramid na kinanasyon na. Ada siguro inaramid ni Nana Shona adi na nagustuhan ah. Anya? Makamu ka man lang eh. Oh, at tuyon ti asin agat-gatangam udong. Ay, hagyaman na klaunay. Ay, gayam, kasaritam tuman ti anak mo. Ay nawaw, asino nga anak ko? Asino ka nakwata? Ni Rose. Ha? Apay ni Rose? Anya man ang tinaramid na? Maday ti panagsasauna kanyak idinaminsan. Anya? Saan ko lang nga in-receive ti parcel na. Kaungat nakmutun. In marmarites nakpayon akadagiti kalugaran tayo. Naimbag kumamot ano pudno ti bagbagana. Saan mo't nga rood tada subsobra ti istoryana. Ay, kadagiti anak ko. Nilang Rose ti sakit ulo. Imbak-bakit na mutan ti kasya nga ugali na. Tanangam, ti panagsasaom inton sumaruno, si Karuse. Nay, apay akas ta ti ibagbagayo, tatang. Nadamag ko tinaramid mo kensyon Ay nawaw, nagpulong day di abakit kada kayaw? Respetum ko mamod di bakit Sana masapol nga imarites mo. No at na di yung nagkinawatan, aguli magkalatan. Day ta tijak kayat kada kayo, tatang. Nagadua sa uyaw, kaddiyo amo ti pudno anapasamak. Iso akaguran na ka ni Jessica agayim mo. Kakasta to ugalim. Di man ipalagip day di a Jessica, tatang. Saan lang nga ni Jessica ti madayo kang kakat. Agraman ni Jonah, likliklikan na kamutan. Awan bibiyang ko kada kita at rider, tatang. Saan da atraydor nakaw? Madayo da. Ngamin, di na kaya tugalim. Kanayon ngamin ang mairaman da no kasta nga da kalukwan nga ramidam. Narigat man di kasta. Ay, huston, tatang. Agsardeng kayon. Apay nga ipalagip yu payla ang dagiti tattao nga awan mo't sirsirbi na itibiyag ko. Kanya tararamidan na ya Rose iti kusina tayo. Ay, nawaw, di mo aya makita. Madamang agkap-kape. Bigbigatan nga imay dito'y balay. Wala, takayat na kano ti makiistorya kanya. Tila paspastri kam dito'y balay mo. Hoy, tapno bagakken ka, gayem ko ni Rosie. Amumot amaritis na ita babae. Ayak talaga man, intun kwan, mangag na ta ibagbagam. Ay awanin na dya. Nakakaran kan samutin ito ugali na. Agulimak kan kunak na. Makaamu ka. Iti kinaado ti mabalin na pakigahimam. Day tapay lang at arusi at sismosa tinapilim. Kita ama, ang mga istorya am amin ang sikretong gangkwana. Amoktar aramide, agulimak kan. Naggapuan ti kapiyo, Marinadja? Inted ni katugangak mare. Kunak no ginatang yo, saan magayam? Talaga saan? Ayun gayam. Anya di intiks mo kanyak idirabi eh. At dati sa bali nga asawa ni Percy akaaruba yaw. Ah? Wun mare, adda sa bali nga asawa na. Limit ka nung agkit-kita da, kunati source ko. Ay nawaw. Saan ang mabutang kan lakay na? Oh, dayjay pa'y ti kunam. Awan kabuteng na dayjay. Kasla ti asawa ti kasinsin ko gayam May samot agatal. Aya? Wan, insukat na nila kay na iti may sa driver. Aggagatal nga min deji a babae. Panagrupro panapaylaan. Ay, una yan ti kasta ang klase ti tattao. Nakita ka nagturong ni Rosie iti ayan nyo itay, Cardo. Agmalmalim tumanin nga agsarsarita dakin bakit ko nana. Nasingid da mo gaya mo. Uy, nasingid da. Kat kasla na akaran mo tinta asawa kiti ugali ni Rose. Nay, apa yun? Una, tanaturod mo tin asumong sungbat dahi di anadya kanya. Anya? Saan lang nga dayta? May samot tin amaritis ita. Ay, dayta ti delikado. Uni nga runana. Nubagbagak ni bakit ko kat agungot mo tin. Saan mo takas dya sigod kag?
Ibagam kan bakit mo taganad. Amangan no adda mailawan na nga istoryaan kat maimarites jay maysa. Day tamot laang ti may sa pagdandanagak, nana. Sapay nasa uunay da dya aruse. Bantayam ni bakit mo, Cardo. Amangan no mapasamak metken kuana, tikas iti napasamak kin ni Betty asigud agayem ni Ruse. Likli ka man da dya aruse, bakit? Kan numabalin, di mo unay ti agistorya ken kuana. Na, iti anya aga po aliklikak ni Rosie. Awan mo't nagapaan mi. Wan ata delikado ka no isot kadwam. Pagkunamot. Kasanon, no maibusan iti chismis, kat si kamat ti imarites na. Oh, Ay na, di na maaramid ti kasta. Ngami, nagayam kami. Api ngami nga agpanunot ka iti negatibo. talaga gaya man akaran kan. Naakaran no naakaran. Sigurado adumteng to ti aldaw asi kamat ti imarites na. Day tati imposible ang mapasamak, Cardo. Iti anya ko maaga po nga aramiden na ti kasta kanyak. Itapay lang kit mariknak an akaran kay ti ugali na. Kita man ta pa nagsungsungbat mo kanyak. Saan kamot akas tayo di? Nagadulakit din nga mo. Payakas dito istoryaam kinantim sabit si Karuse. Ada ka di parikot, tatang. Nimutin na dya ti topic yu itay. Anya kumaita. Ay nawaw, kunak man no nasingad agayam mo ni Nadia. Wan mo, tatang. Kasta nga raw daramit tinasingad agayam. Inistoryak la ang matkan ante, ti maipapan kadagiti utang na. Anyan tulang ti panunot di tao no kasta lang. Pudno mo di bagak. Ngam pakaibabainan na matikas jaya mapan mo istoryaan. Tinapatag kat pudno ti ibagbagak. Ay, talaga plastik ka. Isung awan agbayag agayim mo takasta ka. Backstabber ka gayam amay sa. Naimbaglaangan tanaranaan ka dito istor, Rosie. Apay ka day. Apay akas niyay, sakmatan ti target mo. Anya, target mo't asasawon? Apay nga imarmarites mo ti may papan kadagiti utang ko, ha? Ah, dayjay ka day. Imbabain na mo ilauna yun. At least, pudno ti inistoryak kadakwada. Anay Awanan ko. kay tibain. Kastagayam ti ugalim. Anay. Backstabber, plastic, traidor agayam. Makapaasar mo dahi babae. Ha? Ne. Ay nawo. Inayado mo't abakit. Inton maramdama. At mabuong kita. Ay, di ka sumanood dita si Kakardo. Anyat parikot mo aya. Awan bibiyang mo. Nagapa kayo kadikin Rose a best friend mo. Awan bibiyang ko iti dahi Rose. Iso ka diti makagapo. No apay asan ng umay ni Rose diti balay. Saan man atila salsaludsudam, tatalaga apumod pudo tak tunggal mga kutinagan dahi a babae. Adda ka din ni Rosie, Tata Udong. Nagpamyana ni Tagsapa. Apay ka day. Kanyat ko kumaama kasarita, Tata. May papanitan niya. Saan mo't ngaminan asumardeng amang imarmarites kanya? Umay kan tulangan dito yung balay ton bigat. Sigurado ang marabyan maninda niya. Makapaasar mo't di anak yo. No apay ngamin na nakigayem ka kinkwana. Kitkas jay mo't tinti ugali na sipod pa iti. Day tatibidot ko, Tata. Nailaw anak. Sa anak namin adimngeg kadagiti pamagbagada kanya. Imay ni Nadia dito'y balay itay alas 12. Anyat imay imbaga day a babae. Di ka kanumot sumardeng amang imarmarites kan kuana. Ay nawaw. Anya kumaita kat pudno mo dagiti istoryak maipapan kang kwana. Nasaya at nga rod, tikas na nga ramid mo, ah? Saan kami nga gayam, iso nga okay laang tatang. Nalabos tikas na nga ugalim. Day tantok, ti pa kay babainam ko naktumad. Awan bibiyang yo, biyag ko day taw eh. Ni Nadia mutan ti next victim dahi Aruse. Anyat kahit Diyos sa na. Adu kanumot ti utang na. Iso ti marmarites ni Ruse. Ay nawaw,
Sumot lagaya masaanan na mapan ni Rosie di balay. Wan ata traitor mo dayjay. Hindi pa yung aming nga ibagbakin na dya, aliklikan na dya Rosie. Ngam agpatangkan ba? Anya nga ita, isumot tan ti marmaritis na. Mas daawak man ngamin kan bakit mo. Di na amot agpili ti gayam na nana. Saan lang nga ita? Di na amot agilimod. Amin na may papanitibiyag na kat istoryaan na. Nailawan mo tan Awan pabasulan na. Tadamot lang bidtot na nana. Saan nga minadimngag? Anya nga ita? Isumot na natin marmaritis ti bilang na gayam na. Amo ko na dya. Agtal na ka man, maditimod ko ita. Isumot lagaya masanan ng umay ni Rosie dito'y balay. Backstabber mo't gayam di frenim. Alam mo nun, di mo ipalagip. Dahita ngamin, di mo ipangag ti maibagbagaking ka. Basol ko nga rod, saanin ang masapol nga iparupam. Inton sumarunong ngamin, bakit? Pilyam tagbalin na gayam mo niya. Nailaw anak nga rod. Iso nga ro, pilyam ngamin anay mbag tagbalin na gayam mo. Kung saan nga amin a sikretong kat istorya ang katakwada. Laglagi pam, aman manula ang titao ang mapagtalkan ita panawan. Ay, nawaw! Pilyam anasaya at ti agbalin agayem mo. Liklikam dagiti gagayem wenno tattao anasa uunay. Ta mga nuga po iti kinagatal tingiwat da, ibaga wenno ibutaktak da ti palimet ken sikreto nga imbagam kadakwada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.